Er ist der coolste Polizist im Wallis. Ich bin Joker. Fährt einen Schlitten wie ein Miami Vice, hat einen Schnütz wie der Magnum und eine Schnurra wie der Beverly Hills Cop. Der Beste von der Besten. Joker, neue Serie aus dem Wallis.